หลวงพ่อถ้าเกิดฝนไม่ลงมากฝนไม่ลงมากเราก็จะเดินหลวงพ่อจะตอบรับบิณฑบาตนะครับนะฮะถ้าฝนลงมากเดี๋ยวก็ว่าเพราะตอนนี้ถ้าฝนเริ่มจะซาแล้วครับอาหารมาแล้วอีกนิดนึงมาแล้วไม่ตั้งขาวิดีโอเอาเนี่ยเดี๋ยวรับกิน5นะฮะถ้าเกิดว่าผมจะว่าไปเลยนะฮะไม่ได้อยู่ฉะนั้นใช้ใครไม่ได้ก็ยกมือพนมมือนะครับกราบพระก่อนนะครับกราบพระก่อนอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าพร้อมกันเลยนะครับใครที่ว่าได้ก็ว่าไปเลยนะครับมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปีมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปีมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณกัมมนังนิติตังปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาเทนาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุเมจัจจานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิก
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุระเมรยมัจจาภมตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจาภมตทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพิยันติสมาสิลังวิโสดานิ
เคขึ้นนะโมพร้อมกันนะครับนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถวายสังฆทานนะครับอิมานิมยังพันเตพัตเตมัตตกะพัตตานิสัปปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัตตกะพัตตานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะยาตากานังอีคารตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ที่เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมัตตกะพัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับซึ่งมัตตกะพัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีบิดามารดาเป็นต้นสิ้นกาลนานเถิดมีคุณต้องคนที่มันเฟิร์สอะไรมีคุณถวายผ้าป่าไม่ต้อนไม่ใช่ถวายผ้าป่าแค่ไหนบ้านถวายผ้าป่าอย่างโอเคคุณเดี๋ยวยกลุกเอาลงให้หลวงพ่อเนี่ยเดี๋ยวกราบพร้อมกันนะฮะอิมานิมยังพันเตบังสุกุลสิวารานิสัปปะริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิบังสุกุลสิวารานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะยาตกานังทีคารตังอิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้าบางสุกุลชีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับซึ่งผ้าบางสุกุลชีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นสิ้นกาลนานเถิดคุณระวังข้างหน้าเดี๋ยวหลวงพ่อจะดึงผ้าโอเคจะตัดตรงนี้เดี๋ยวน้องรับของคุณลูกกันเลยเอาทุกคนเลยเข้ามาพ่อรับผ้าจะตัดอยู่น้องอยู่นี่แหละเอาต่อแขนกันเนี่ยจะเปิดของเราไหวไปประเทศเลยค่ะประเทศนะคะประเทศเลยค่ะประเทศเลยนะคะเดี๋ยวเราประเทศ แค่นั้นจะเป็นที่เราโอเคคุณแค่ยืนนิดก่อนโอเคคุณเปิดคุณลงพ่อโอเคเล็กบิ๊กบอยดูนั่นเลยโอ
Okay, you carry this one. You carry this one. Yeah, you carry this one. Okay. Good girl. อันนี้คืออะไรของคนไข้ยาชิมดูได้สบายกินกุหลาบก็กินกุหลาบแห้งโอเคโอเคเดี๋ยวชิมโอเคนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อก็แสดงธรรมปัจจัยมีใครจะถวายปัจจัยเพิ่มไหมครับเนี่ยยอดทั้งหมดวันนี้ที่ได้นะครับฮัลโหลยอดทั้งหมดที่นี่วันได้ที่นี้ก็ 2,517 บาทต่อ17 ปอนด์82 เพนนะครับ we got cash today 2,567 pound 82 penny and all in check is 200 pound in check okay and stamp Oh, and stamp. Yeah, somebody put the stamp. Somebody put a stamp in as well. I'm quite sure what is first class stamp is the 12 first class stamps. A book of stamp. Yeah, a book of stamps. Okay. Okay. ทั้งหมดยอดก็ 2,517.82 นะฮะครับโอเคเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้แสดงธรรมนะครับนะฮะให้กับแม่ชีโดนที่เช่นส่งต่อมาเก็บพับเรียบร้อยขอบคุณมากแต่นั่งตรงนี้ก็ได้นะจะได้ไม่คุณก็ได้ทำเพื่อครับนี่ใช่ไหมมาใช่ไหมฟังสนุกนะครับจะมีพระอาจารย์มาครูใช่ค่ะเอาแม่ของพระอาจารย์มาครู So you can just be a little bit quiet now. I have to sedangkan pesan Anggris. Kama mau pesan. ว่าภาษาไทยเขาเก่งนะคุณเราก็ได้ค่ะหลวงพ่อ Before I begin, I want to just say something about Spring Hill. Many of you, some of you were at Spring Hill for the ceremony a few weeks ago, and what you did was hugely appreciated. I have to tell you. I had an email a couple of days ago from someone at the prison who said congratulated us on the good things that we've done for that prison. And also when I was in the prison a few weeks ago, just after the event, I was in the prison next door where you don't go, in Grendon. And you know that some of the food gets sent across to Grendon. For those of you who don't know what I'm talking about, every year at Spring Hill Prison, the Thai community come in and cook for the whole prison, cook for over 400 people. And this is given. And we have a ceremony at the Buddha Grove, which is a shrine that was built in the grounds by prisoners 27 years ago. And this year, 2 of the prisoners who were now former prisoners, who were instrumental in creating that Buddha Grove, came back for the event. One of them is quite elderly now and in not very good health, but he came all the way from Australia especially to be there. The food is mostly for Spring Hill. Spring Hill is an open prison, there's no fence. But next door is another category prison. It's a B-cat prison. Spring Hill is a D-cat. If you ever have the misfortune to go to prison,
you might start off in the most high security prisons at A category, and you gradually proceed down to a D cat. But next door is a B cat prison called Grendon, and food is always sent across to the Buddhists in Grendon. We can't now, because they lock out very early, go in there and meet the prisoners there. We used to many years ago, but we can't do that now, so on those evenings. So food is sent over and the staff take it round and give it to the men in their cells. And their minds are blown away by this, because some of these people have been in prison many years and they can't believe, first of all, the portion, how much food there is in the portion, which tells you something about the portions that are given out in the prison. But they think it's an enormous amount, they can hardly believe it. And the fruit, they were saying this time, did you see the size of that orange? They never see oranges as big as that. So they're hugely appreciated. And they made a card, and they all signed it and sent it in with a little message thanking you for your kindness. So I can't read all the writing. It's along the lines of big thanks and gratitude for your time and effort put into the meal you prepared and sent to us. Best wishes to everyone. That man who wrote that had been in prison for many, many years and used to be locked up in solitary and was considered very dangerous. There you are. It's hugely appreciated of your kindness. Okay, Thank you very so much for the beautiful food. No, we're going to take all the word. No. I can't give you their names. You see. No. Take a picture, put it on the Facebook for everyone to see. Yeah, but I can't, not the names. Not the names. With their name. I'm getting into trouble. I can read you bits of it. But I won't say the name. คือจะมีหลายคนไม่รู้จักคำว่าสปริงฮิลนะฮะสปริงฮิลนี่คือเป็นสถานกักกันนักโทษที่นี่นะฮะแต่สปริงฮิลเนี่ยเป็นสถานกักกันที่ว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะคนที่อยู่ในเรือนจำที่นี่อาจจะได้รับการปลดปล่อยประมาณ6 เดือนถึง 2 ปีอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโอเพ่นเจลก็ได้นะฮะเรียกว่าโอเพ่นเจลหลวงพ่อทำภารกิจนี้มา45 ปีแล้วนะครับนะฮะไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำแต่พวกเราเนี่ยองคุริมามูลนิธิองคุริมาเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปช่วยหลวงพ่อประมาณ27 ปีนะครับปีละครั้งนะครับประมาณอาทิตย์ที่2ของเดือนกันยาพวกเราจะยกทัพกันไปเกี่ยวก้อยควงแข่งกันนะไปเข้าคุกนะครับพูดง่ายๆว่าชวนกันไปเข้าคุกไปทำอาหารเลี้ยงเพื่อนนักโทษด้วยกันนะครับปีละครั้งนะครับซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นความสนุกสนานลื่นเริงมากถ้าคุณติดตาม Facebook ผมเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอัดคลิปวิดีโอมาก็ทุกคนไปด้วยความสนุกสนานนะครับไปแล้วก็มีความสุขกันก็ปีละครั้งนะฮะถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดใครจะไปก็รับจำนวนจำกัดนะฮะเพราะคุกไม่ใช่ว่าเราจะรับจำนวนเป็นร้อยคนเข้าไปนะประมาณ80 คนได้มากสุดมากกว่านี้ก็คงจะไม่ให้เข้านะครับเพราะไม่งั้นมันจะแน่นเกินไปนะครับฉะนั้นปีละครั้งประมาณอาทิตย์ที่2ของเดือนกันยาถ้าใครจะไปสนใจจะไปก็นะไปด้วยตัวเปล่านี่แหละฮะนะส่วนไอ้เครื่องคือทุกอย่างที่ไปเนี่ยคือเราเข้าไปไม่ได้นะฮะเราต้องไปใช้เครื่องครัวในคุกนั้นไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นเขียงเป็นอะไรทุกอย่างเราขนได้เป็นเฉพาะผักสดกับของแห้งนะและทุกอย่างจะไปเริ่มต้นทำที่นั่นหุงข้าวลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับอะไรสารพัดอย่างจะเริ่มต้นทำตรงนั้นเลยฮะมันก็เปิดครัวเลยนะครับนะฮะไม่ใช่ว่าทำไปจากที่บ้านนะครับฉะนั้นใช้เวลาสบายตั้งแต่บ่าย2 โมงถึง5 โมงเย็นนะครับไปช่วยกันทำช่วยกันปอกช่วยกันพิวช่วยกันแพ็คช่วยกันจัดนะครับซึ่งหลวงพ่อทำมาหลวงพ่อเดินเข้าคุกมา45 ปีแล้วแต่พวกเราเดินเข้าคุกมา27 ปีนะครับแต่พวกเราเดินเข้าปีละครั้งหลวงพ่อเข้าทุกวันมา45 ปีนะครับถ้าที่ทราบเพราะว่า
เมื่อปี14นี่ผมก็ตามหลวงพ่อเข้าคุกอยู่บ่อยแต่ว่าผมได้อยู่แค่ปากประตูคุกเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับช่วงเมื่อปี14เนี่ยพอมากับหลวงพ่อเนี่ยก็อยู่ที่แค่ปากประตูคุกนะครับหลวงพ่อเข้าคุกทั่วราชอาณาจักรนะครับไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะตั้งแต่สกอตแลนด์ยันลงถึงใต้เลยนะหลวงพ่อไปหมดนะครับ Now you know. They say to me sometimes I've done longer sentences than them. Anyway. So, now I have to, you've been very generous to us here today, to me. You're always very generous to me. And so now I have to try and offer you something in return. So the Buddha made this point that while you sustain us with food and with the things that we need, then monks, we have to offer you some, what we might call spiritual sustenance. So now that you've offered so much and so many good things, I must try and offer you something. Today is the day of the end of the Vassa, or Pansa. And we're very fortunate that our celebration actually falls on the very day itself. So today I exited this Vassa. We have a little ceremony we have to do, because today we call one Pavarana, the Pavarana day. And normally, of course, we have several monks together. We might even have enough to constitute a quorum for a Sangha. But this year it's just me on my own. So my ceremony today was simply to determine today as my Pavarana day. Normally when we Pavarana means to make invitation. And we invite other monks, or we invite the Sangha to admonish us. And I often reflect that this must seem a very curious thing to many people for us to do, to invite admonishment, to invite people, other monks, to tell us off, to tell us when we've got it wrong. But you see, if we don't know, if we're not informed of when we've made mistakes, we're just going to carry on making mistakes. And as Buddhist monks, and indeed really as Buddhists, all Buddhists should think of yourselves in this way. We are in training. We are working upon ourselves. We are doing things in order to effect profound changes within ourselves, to transform ourselves. Essentially, the Buddha's message is about suffering and the end of suffering, coming out of suffering. But you see, we suffer for a reason. We suffer because our minds are corrupt. Now that may seem a very strong thing to say, and probably a number of you here haven't really thought of your minds as being corrupt. But actually they are. We're all of corrupted minds. And that's why we suffer. We get greedy, we get angry, we're jealous, we're envious. All these sorts of things flow through our minds and affect the way that we relate to each other and to the things about us. And inevitably, it comes back on us. We suffer. We can't really deny that at all. So, if we want to release ourselves from this suffering, we have to do something about these corrupt minds of ours. We have to do something about cleansing them of all this greed and anger and aversion and all the rest of it. And that's a major transformation process. And it doesn't happen all at once, nor does it happen easily. And there are several disciplines that we develop and follow in order to bring about this profound change. So it becomes a kind of
re-education of ourselves. So far we've been educated in such a way that our minds are a bit of a mess. So now we have to re-educate our minds. And I make this point particularly because here today we've got a lot of students. And you know, when we celebrate the Sangha, when we talk about the Sangha, we're really talking about a magnificent university, a magnificent Buddhist university. The word Sangha, of course, means community. It means a group. And in the Buddhist context, it particularly means monks and nuns. And when you waiprak, when you chant the devotions to the Buddha, Dhamma and Sangha, then you are really directing that towards what is known as the Arya Sangha, or the Savaka Sangha. And that means the Sangha of close followers of the Buddha who have attained to one of the 4 degrees of enlightenment. But for the most part, we have the Samuti Sangha, the conventional Sangha. And in the conventional Sangha, we are intent on training ourselves. So this is like going to the university. And we have particular things that we have to do and develop and learn, and a commitment to doing this pretty much 24/7. Like some of the great universities, of course, the Sangha from time to time has become weakened and it's not been as effective as it could be. But it's still there. The institution of Sangha is still present. And so the opportunity for development remains. The Sangha was instituted by the Buddha. It came about immediately after the Buddha's first sermon, when one of the 5 Panchavakki had a major awakening. Kondanya became a Sotapan, and then asked for the going forth and full admission, which the Buddha granted with the words, Ehi bhikkhu, come, O bhikkhu, lead this holy life for the complete ending of suffering. And in the next few days, the other 4 also had a similar experience. They also asked to be Buddhist monks, and so the Sangha was born. This great university was brought into existence. And it's persisted now for over 2,500 years. That's a phenomenal achievement. And during that time, not only has it given opportunities to men and women to go forth and train full-time, but it's also protected the Buddha's teachings. It's maintained the teachings of the Buddha all this time. Nowadays, I notice that in some places the teachings of the Buddha, in the hands of some of the lay groups that we have about, these teachings are becoming spoilt, reinterpreted, particularly, for example, the precepts, or the 5th precept. I know I'm well known for going on about the 5th precept, but it's very important, that 5th precept. And nowadays, in some groups, they will say, well, it only means to avoid getting intoxicated. But actually it doesn't mean that at all. It means to avoid using alcohol and drugs. How do you determine when you're intoxicated and when you're not? Or how much you can drink without being intoxicated? It's ridiculous. Even a small amount changes our perception, changes our minds. And in this practice, we're of course endeavouring to clear our minds, to enable our minds to see and understand things as they truly are. But not everyone realises that.
this teaching of the Buddha challenges our defilements. Our defilements don't like it. So it's it's quite understandable that people's defilements lead them then to water down the teachings, change them a little bit, to accommodate the defilements. It's like having a cake and eat it. You can't do it, really and truly. But that's what people, again and again, in this modern world, amongst several of the lay-led modern groups, tend to do. The teachings of the Buddha probably will never be a huge mass movement because of the defilements lurking in the minds of all of us. But we can do something. Even if we can't, or some of you can't be here all the time, you don't feel that it's possible for you to join the Sangha, still your support is invaluable. Because without you, the Sangha couldn't exist. And the Sangha, as the Buddha said, is a great field of merit. You are helping people to do something very special. And that's a remarkable thing. And we're very grateful to you for the fact that you do this, that you make this effort. So, I want you to do your best to understand the position and importance of the Sangha. The Arya Sangha, those who attain to a degree of enlightenment, Sotapanna, Sakadagami, Anagami, Arahant. And then the conventional Sangha, Sumuti Sangha. I suppose in Thai we say Prasong Sumut, something like that. Is what we see around us, monks and nuns of varying degrees of ability and attainment. But good monks, good nuns are doing their best to train properly, and we are grateful for the support that you give us. One last point I want to make too is that places like these, in a country which is not a Buddhist country, are very important. They are outposts of the Sangha, outposts of the Buddhist teachings, in an environment that really is not properly known the opportunities that the Buddha's teachings offer. Being here is a little bit more difficult to living in a Buddhist country. And it's a great pleasure to see on occasions like this so many of you come all this long way, many of you a long way, to join us and to support us in what we try to do. So thank you all very much for taking the trouble to be here and for listening to me. Yata variva pura varipurinti sagaram evameva ito dinam betanam upakapati chitam batitam tumam kipameva samijato sape porento sankapa chando panarasu yata manijo tiraso yata Sambitio eva chando sabarogo mena satoma te bhava vandarayo sukhi dekayo ko bhava abhivadana silesa nityam vadapachayino chataro dhamma vadanti ayuvano sukham balang bhavatu sabha mangalam rakantu这有空。
หลวงพ่อเข้าหัวหน่อยให้หลวงพ่อก็ที่เราไปเดี๋ยวตัวนี้มันมีขันน้ำมันอยู่ก็วันนี้เราจะทยอยออกไปเท่านี้จะได้เข้ามานะครับไม่ใช่พอมาไม่ผมหรอกไม่บอกผมเลยเอวังจวังวิจโยอิจยสุจยมังเดเลอปาราจิตตปาราชีเสปัจวิโภคเรอภิสิเกสะปะโพนานาปะโตปะโมดาติสุนาตะนังสุมังกะเราไปได้หลายที่ไปเรียนเข้ามาเลยเข้ามาเลยไปเรียนเข้ามาเลยแต่ไปเรียนเข้ามาไม่ได้ไปเรียนเข้ามาไม่ได้ขอเชิญค่ะกำลังได้ยินเสียงเขาได้น้อยจังเลยใครบ่นก็ได้น้อยจังเลยไม่รู้คุณบอลอ๋อคุณยังเลยค่ะของเราเข้ามาเลยโอเคนะบอกผมได้แล้วจากตรงนี้ไปจะย้อนมาใหม่ก็ได้ไม่ต้องมาพอกันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องมาพอกันเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะจ๊ะถ่ายรูปด้วยกันให้น้องผู้ชายช่วยเขียนเต็มลงหน่อยนะครับช่วยกันเขียนเต็มลงเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันทยอยออกมาเลยครับเดินออกมาเลยนะครับคนข้างหลังจะได้เข้านะครับออกมาเลยเดินออกมาเลยจ้าเข้าไปยืนก่อนนะเดินมาเรื่อยๆนั่นนะครับโอเคครับเดินมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวช่วยกันเขียนให้ตรงกลางนี่เริ่มห่างเข้าไปใกล้ๆได้ครับเดี๋ยว
ให้เดี๋ยวช่วยเก็บกันเลยที่เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับไปวันอีกรอบก็ได้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวจัดโต๊ะถ่ายรูปเดี๋ยวช่วยน้องผู้ชายได้เขียนด้วยนะครับแล้วมันต้องเขียน